a tlang ka vun tarmi cu a muimi vawlei ah aa dawhmi ceunak ti a si. A muimi vawlei ah aa dawhmi ceunak. Christmas caan kan phan i Christmas kan hman ning chungkhar in a siah pumpak in a siah America hrawnghrang ahcun a peng a tlang a khua zong in kan hman ning a phun phun in a um. Laitlang kan rak um lio, kan ngakchiat lio i Christmas kan rak tuah tawn ning le atu bantuk caan zong i Christmas tuah tawn ning te te hi kan ngei cio. Cun sa le ral lak i kan um le ngaihchia mitthli tla le thilrit phor i kan um tikah Christmas kan hman ning zong phundang te a si. Nihin ah hin thawng zong an vun kan that bantukin Christmas nuam taktak in hmang dingah timhtuahnak kan ngei. Hi caan lio thengte zongah hin kan miphun hawi a simi hna cu kanmah bantuk i hmang kho loin lungrethei in thilrit phor in ṭap ai hram in a ummi zong an um. I cucu Christmas kan hman ning cio, Christmas kan ton ning cio a si. Kan Bible zongah hin thawngṭha chungah hin Christmas hman ning kan ti hnga maw? Thawngṭha ṭialtu pawl nih Christmas an rak don ning an kan hmuhsakmi um i Matthai cauk kan rel a si si ahcun nichuah lei mifim hna nih arfi zul in cu arfi ceu kong cu a kan chimh i Luka thawngṭha nih hin tuukhal hna sin i vancungmi a langmi kong kha a kan chimh. Mark thawngṭha nih hin Jesuh Khrih a chuahnak kong kha a lanhtak i a rianṭuannak Pa Pathian nih vawlei ah a thlah hnawhchan mission rianṭuannak in a thawk i Johan thawngṭha kan rel a si si ahcun Jesuh cu ceunak a si tiah a ti. Cu ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit kho lo ti hi thawngṭha cauk ṭialtu nih an kan chimhmi a si. Ni thaizing ah hin a muimi vawlei ah aa dawhmi ceunak tiah ka ti tikah hiti tlang khat in ka bia ka vun phun a si si ahcun Christmas kan timi cu muihnak in a khatmi hi vawlei ceuter dingah hin Pathian nih a fapa ngeihchun Jesuh Khrih kha vawlei ah a run thlah caan a si. Jesuh Khrih cu aa dawhmi ceunak a si i Johan Thawngṭha nih a kan chimh bantukin cu ceunak cu mui lakah a ceumi a si i muihnak nih khan a hmit kho lo ti hi a si. Dot thum in vun chim ka vun i zuam hmanh lai i a dot khatnak ah hin muihnak in a khatmi vawlei timi hi zeidah Baibal nih a kan chimh duhmi a si? Zei hi dah nihin ah kan caah sullam a ngeih ti hi ruatṭi hmasa hna tiah sawm kaan duhmi hna a si. Isaiah nih hin muihnak kong a chim. Judah mi kha muihnak le thihnak thladem tangah an rak um tiah a ti. An rak tlongleng khua an sa tiah a ti. E cucu Isaiah pakua kan relmi ah khan kan hmuhmi a si i cu muihnak kan timi le thihnak thladem kan timi cu zeidah a si ti hi vun ruah hmasa a hau rua tiah ka ruah. Kan Laiholh ah pakhat kan ngeihmi cu khuaci mui timi a um. Khuaci mui tiah kan ti tikah lungretheihnak, ṭihphannak, thlalaunak, himlonak, harnak tang i kan um tikah khuaci mui in kan um tiah kan ti. Cu muihnak kan timi cu a biafang vun zoh ta ka duh i Greek he Hebrew he a hmanmi biafang hi a sullam aa khat i muihnak kan timi hi Greek biafang a hman tikah skosia asilole skotos tiah a ti. Hebrew biafang ah hin khoshek tiah a ti i Bible chungah hin za le voi za le voi 60 leng hi muihnak timi, thihnak thladem timi, atu bantuk hi khuaci muihnak timi hi a chimmi kan hmuhmi a um. A sullam khua hmuh lonak asilole Pathian umpi lonak hmelchunhnak khi si. Asilole cu amah Pathian he i pehtlaih lonak Pathian nih umpi lonak hmelchunhnak khi a si tiah a sullam vun zoh a si si ahcun a fiang i cu Pathian he i ṭhennak Pathian umpi lonak ruang ah a chuakmi asilole cu bantuk nih a hei chuahtermi ahin a phunphun lakah rawhralhnak, ṭhatlonak, siasal biaknak, nu le pa sualnak ti bantuk nuncan ziaza he aa pehtlaimi thihnak le zawtnak le nganfahnak kan timi le i dohnak le i tukthahnak te hna hi muihnak kan timi thihnak thladem kan timi Pathian he i ṭhennak Pathian umpi lonak kan nun nih a hei temmi langhternak caah khin hman mi a si. Profet Isaiah nih Zebulun le Naphtali miphun hna cu mui lakah an i chawk i thihnak thladem tangah an um tiah a ti tikah hin a tuanbia hi tawite vun zoh ta ka duh. Profet Isaiah nih hin hi kong a chim ah hin siangpahrang Ahaz sin i a rak chimmi bia silole Ahaz siangpahrang uk lio i amah chan lio a rak chimmi bia a si. Ahaz siangpahrang pa hi a rak sual taktak i Pathian zei ah a rel lomi sualnak muihnak chungah a um i thihnak thladem tangah hin a miphun a rammi kha a rak hruai hna ti kan hmuhmi a um. Siangpahrang cauk pahnihnak a hme 16 ah khin kan zoh sisi ahcun Ahaz cu a ti Bawipa a Pathian mithmuh ah a dikmi thil a tuah lo a ti. Pathian a zum lomi silole Pathian zei a rel lomi pa rak si. Miphun dang hna i miphun dang hna nih thil fihnung an rak tuahmi bantuk khan amah zong nih khan a rak tuah ve i a fapa lila hmanh kha raithawinak ah a rak pek ti si. Miphun dang hna i an pathian sinah khan raithawinak a tuah hna i Baal prophet silole Baal pathian hna caah khan milem a ser hna i cuticun a miphun Judah miphun hna kha Pathian duhnak he aa ralkah in a rak hruai hna ti Ahaz siangpahrang a nunnak kan zoh tikah kan hmuhmi a si. Cu a nunning le Pathian zei a rel lo ning cu Pathian a lawmhter lo i Prophet Isaiah nih hin ralrin zong a rak pek. Cu tikah Ahaz siangpahrang pa cu Pathian a cungah aa lawm lo i Israel chaklei pennak a simi Israel siangpahrang le Syria siangpahrang an i bawm i an tuk. Phundang kan chim ahcun Pathian nih Israel chaklei pennak le Syria kha nawl a pek hna i an tuk ti kan hmuhmi um. Chanrelnak pahnihnak 28 ah khin cu kong cu kan hmuh i Ahaz nih hin an pupa hna Pathian kha a hlawt caah a ti. A hlawt caah Israel nih khan a tuk ciammam i a ralkap pawl kha ni nikhat te ah minung singkhat le thongkul hi a rak thah hna ti si. Cu lawng si loin an Judah nu hna le an fanu an fapa le hna kha sing hnih an tlaih hna i cuticun ral kut ah an zampi hna i hranchaw tampi zong an rak chuh hna ti kha kan hmuhmi a si. Isaiah nih hin Ahaz cu cuti ral nih an tuk ko zongah cu bantuk i harnak chung an um ko zongah hin ṭih hna hlah tiah thazaang a rak peknak kan hmuh. Isaiah pasarih kan zoh sisi ahcun Pathian sinah hmelchunhnak hal Pathian nih an bawmh ko lai tiah ti Ahaz nih Pathian sin i hmelchunhnak hal zong kha a rak duh lo. Cu tikah Isaiah nih a timi cu na zumhnak a ṭhawn lo ahcun na hmun hrimhrim lai lo ti. Phundang kan chim ahcun Pathian naa bochan lo a si si ahcun na hmun lai lo. Pathian dantatnak, Pathian i rawhralnak kha na tong ko lai tiah a ti. Ahaz siangpahrang nih hin kha Syria le Israel chakpennak kha a ṭih hna i anmah doh dingah khan Assyria siangpahrang kha aa sawm i cuticun Assyria bawmhnak in chak pennak le Syria cu an tuk hna i an tei hna. Biakinn chung i a ummi Pathian biaknak ca i an hmanmi khokheng le Pathian thilri le chaw le va kha Assyria siangpahrang sinah cun laksawng ah a pek i Assyria siangpahrang nih a ka huhphenh lai, a ka bawmh lai tiah a ruah. Chikkhat cu a bawmh taktak nain a donghnak ah cun Assyria siangpahrang nih hin amah Ahaz siangpahrang Judah pennak siseh, chaklei pennak Israel pennak siseh, Syria zong kha a rak tuk hna i a donghnak ah cun a kuttang ah a rak chiah dih hna. Cu lio i khuaci mui i an rak um lio, thihnak thladem tang i an rak um lio, lungrethei an rak um lio, ṭihphang i an rak um lio ah khan profet Isaiah nih profet bia a chimmi cu Bible chung i kan relmi kha a si. Ṭih hlah u, nan ruahchannak dong hlah seh ti hi profet Isaiah nih a rak chimhmi hna a si i muilak i aa chokmi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh cang. Thihnak thladem tangah a rak rak um hmanhsehlaw atu cu ceunak nih a ceuh cang hna tiah a ti. Israel mi hna, Judah mi hna muihnak ah khua an rak sa, thihnak thladem tangah an rak um. Cu bantuk cun nihin kan vawlei kan zoh ah hin muihnak, thihnak thladem, ṭihphan thlalaunak, lungretheihnak, nganfahnak thilrit phorhnak hi kan tong ko lo maw, cu lakah cun khua kan sa ve ko lo maw ti hi ka thinlung ah chuak ngaingai. Nihin kan vawlei kan zoh tikah a kaupi kan zoh sisi ahcun Russia le Ukraine i tuknak te hna, vawlei ah ram pakhat le pakhat an i rem lonak le an i ngirnak te hna, kan pawngkam ah hin silole vawlei ah hin Pathian zei a rel lomi hna, an duh paoh in khua an sa i nu le pa sualnak kong a si ah cun gender issue ti a kan ti America zong ah hin kan i buai pah lengmang mi nu nih nu sinak kha i tlaih loin pa si duh te hna pa nih pa sinak duh lo i tlaih loin nu si duh te hna ti bantukin gender kong zongah nu le pa sinak kong zongah hin Bible cawnpiak ning he aa ralkah in kan nunnak kan pawng kan kam ah kan ke kan or ah tampi hmuh khawh si. Gun violence ti an ti i meithal kahnak in i tuknak i thahnak mah le mah i thahnak zong a si midang thahnak zong a si nifatin te ti awk in kan pawngkam ah hin thawng kan thei. Nizan ti ni te zongah kanmah Kawlram in a rami Utah Salt Lake City ah innchungkhar ah an pa pakhat nih a nupi he a fale he a thah hna i an dihlak minung panga an thi ti si. Thawng kan theih tikah hin ṭihnung a si. Khuamui lak i thihnak thladem tang i khua a sami dirhmun ah khin kan um tiah kan ti si ahcun cucu Bible nih a kan chimhmi bantuk hi si. Cucu kan violence ah a pehtlaimi sianginn te hna zongah school shooting ti an ti i sianginn zongah hin i kahnak theih lengmang a si. Nizan ti ni zongah kan theih ṭhiamṭhiam. Kan mino hna an nunnak ah hin Pathian umpinak, Pathian thlarau hruainak kan timi, Khrihfa sinak kan timi zumhnak nih cawnpiak lam hmuhsak nak kha a zor tikah an thinlung ah vawlei thil dang nih khan a uk hna tikah thinlung khuaruahnak lei ah a hmaan lomi le a dam lomi an ngeih tikah minung hawi tuk le thah kha zei ah a rel lomi minung tampi um. Mui lakah khua sami kan si. Kan Kawlram kan zoh zongah hin chim hau lo tuk a si. Zingfa zanfa thawng kan thei. Min Aung Hlaing ralhrang nih nizan ti nih Chuncung khua bom a thlak. Minung pali panga an thi, hma an pu, inn le lo rawk dih. Thawng kan theih tikah cuka ahcun an i kap ti si, cuka ahcun an i cuzat an thi ti si. Thihnak lawngte, ngaihchiat mithli tlaknak lawngte, thisen luannak lawngte si. Kawlram kan ram kan zoh zong ah kan miphun kan dirhmun kan zoh tikah dai tein um awk a ṭha lomi, hnangam te um awk a ṭha lomi, ṭihphang in, thilrit phor in, lungrethei in kan um i khua kan sak lio a si. Cu lakah cun kan miphun lak zongah miphun pakhat le pakhat karlak ah i entainak ti bantuk, i remlonak ti bantuk, tension ti an ti nihin ah kan i rem tiah kan ruah i thaizing ah hin zeidah kan lawh lai ti bantuk i ṭih phang in kan um i kan miphun lak kan zoh zongah hin khuamui lak i khua a sami thihnak thladem le ṭih le phang lak i khua a sami dirhmun ah kan um ti hi a fiang ko rua tiah ka ruah. Kan vun zoh deuh sisi ahcun innchungkhar zongah zoh hna hmanh usih. Pumpak kan nun zong zoh hna hmanh usih. Zawtnak fahnak ruangah maw asilole nu le va karlak ah kan i pehtlaihnak a dam lo ruangah maw chungkhar a dam lomi kan tam ngaingai. Innchungkhar ah nu le va karlak i pehtlaihnak ah a va nih zumh awk tlak loin ti bantuk, a nupi nih zumh awk tlak loin ti bantuk, nu le pa le fa le karlak ah i pehtlaihnak a dam lo ti bantukin kan pawngkam silole kan sining kan zoh tikah hin lungretheihnak thilrit phorh ding hi a rit hringhran, a ngan hringhran ti hi chim ahcun chim ding tampi um hnga. Kan community zong hi kan zoh tikah kan theih pah lengmang mi nihin ah hin chim zong chim pah lengmang a hau ko rua tiah ruahmi le hihi kan sining hi muihnak thil sining a si ti zong kan theih kan fian a hau ko rua tiah ruahmi cu nu le va kan i pehtlaihnak ah zumh awk tlak lonak hi hmun tampi ah theih lengmang a si. A nupi nih tlangval dang a duh ti bantuk, a va nih ngaknu dang a duh ti bantuk, Kawl holh i phohpian kan timi a phohpianmi innchungkhar ah nu le va karlak ah hin tampi theih lengmang a si. Cu bantuk vialte kan zoh tikah kan nuncan, kan ziaza, kan lungput, asilole kan pawngkam i kan hmuh kan theihmi thil zoh tikah hin Pathian umpi lonak asilole Pathian he kan i pehtlaihnak a dam lo ruang i a chuakmi le kan tonmi thil tampi hmuh khawh si. Cucu muihnak lak i khua a sami nangmah le keimah kan dirhmun a si ve ko lo maw ti hi ni thaizing ah ka ruat ngaingai. Psalm number 107 ah hin caang hranak ah timi cu a cheu cu lungdong in khuamui lakah an um a ti. Thir cikcin he nganfah a ingmi thongtla an si tiah a ti. Cu bantuk cu kan si. Kan thilrit phorh cawk lo, kan lungretheihnak, kan nganfahnak in tuar cawk lo an si ti hi nihin ah nangmah le keimah kan dirhmun zong a si kho men lai tiah ka ruah. Israel miphun an ningpi in muihnak chung i khua an sak lio. Ningzahnak an rak tong i namnehnak an rak tong i ruahchannak an rak ngeih lo lio. Mithmai bi an rak um lio ah khan profet Isaiah hmang in a rak chimhmi hna tu cu hihi a si. Ceunak, ceunak ka run thlah, ceunak kan pek hna. Cu ceunak cu Johan nih cun Pathian Fapa Jesuh Khrih kha a si i muihnak a ceutertu a si tiah a ti. Isaiah kan relmi mui lak i a rak i chokmi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh cang. Thihnak thladem tangah a rak an rak um. Sihmanhsehlaw atu cu ceunak nih a ceuh cang hna tiah a ti. I cu mui lak i khua a sami, thihnak thladem tang i khua a sami, lungretheihnak, harnak, le nganfahnak le ningzahnak le a phunphun kan tonmi le atu bantuk i nangmah le keimah pumpak zong in innchungkhar zong in midang sin i chimphuan awk a ṭha lomi midang sin zong i kan hei langhter ngam lomi kan phorhmi thilrit le kan nunnak i muihnak chung i khua kan sak lio ah hin nihin ah nangmah le keimah caah thawngṭha a simi Christmas thawngṭha cu Prophet Isaiah nih ceunak vawlei ah ka run thlah cang tiah a ti. Cucu Johan thawngṭha zong nih a kan chimhmi ceunak kong kha a si. I cucu ceunak nih cun muihnak le sualnak in a khatmi vawlei a ceuter i cucu nihin ah Christmas thawngṭha tiah kan timi a si. I ceunak kan timi hi Greek holh in phos tiah an ti, Hebrew in or tiah an ti i vun la ta ṭhan ko si law kan Bible chungah hin voi 200 leng a hman. I a sullam kan zoh tikah thil a rawkmi remh le thil aa ningcang lomi kha ningcang te siter khi ceunak nih a langhtermi a si. Phundang kan chim ahcun Pathian umpinak, Pathian i a ceunak, Pathian i a thianhlimnak a langhtertu khi a si. A muimi, aa dawh lomi, a ṭha lomi, kha thihnak thladem tang i a ummi, mui lak i a ummi hna caah khan ningcang lo i thil a ummi tampi kha Jesuh Khrih vawlei ah Pathian nih Fapa a run thlahnak thawng hin ningcang ah thil a ser i ceunak Pathian umpinak nih a kan ceuh kha hika zawn ah hin vun chim duhmi a si. Johan thawngṭha a ngan pariat a hme 12 ah hin Jesuh Khrih nih timi cu keimah cu vawlei ceunak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu nunnak ceunak kha an ngei lai i mui lakah an vai lai lo tiah a ti. Johan thong Johan cakuat pakhat a ngan pakhat a hme panga zong ah hin a vun timi cu Pathian cu ceunak a si i a chungah muihnak zeihmanh a um lo a ti. Cucaah kannih nih amah he hawikomhnak kan ngei kan ti i muihnak chung i kan um ko ṭung ahcun kan bia in siseh kan tuahnak in siseh lih kan chim a si tiah a ti. Sihmanhsehlaw ceunak chung i a um bantukin kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i Fapa Jesuh thi nih khan kan sualnak vialte in a kan thianh tiah a ti. Cu ceunak vawlei i Pathian nih a run thlahmi ceunak cu nangmah le keimah mui lak i khua a sami thihnak thladem tang i khua a sami hna nih kan phorhmi thilrit kan inn kan tuarnak kan nganfahnak kan zawtnak le kan lungretheihnak in luatnak le seremnak hnangamnak kan hmuh i daihnak kan hmuhnak ding ca i nangmah le keimah ca Christmas thawngṭha a si ti kha hika ah hin vun chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih cu vawlei ceunak a si i cu vawlei ceunak cu a muimi a ceutertu a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Hi vawlei cungah ceunak bantukin ka ratnak cu a ka zummi paoh kha khuamui chungah an um peng nakhnga lo caah a si tiah a ti. A ka zummi paoh nih khan khuamui chungah an um peng nakhnga lo caah a si. Muihnak kan timi hi a kan ṭemṭawntu a si. Muihnak kan timi hi a kan hrawktu a si. Muihnak kan timi hi kan a kan derthawmtertu a si. Pathian he kan i pehtlaihnak a hrawktu a si i nihin ah Christmas kan timi vawlei ah ceunak Pathian nih Fapa a run thlahmi hi cu muihnak a ceutertu, cu muihnak a kan hrawktu le kan nun hna a kan hnawhtu chungin ceunak kan hmuhnak hnga caah a si ti hi nihin ah vun chim ka duhmi a si. John thawngṭha ngan pathum a hme 19 ah kan zoh sisi ahcun ceunak cu vawlei cung hi a rung phan ko cang a ti. Sihmanhsehlaw mi nih thil ṭhalo kha an tuah caah ceunak nak cun muihnak tu kha an duh deuh tiah a ti. A caan ahcun kan lungretheihnak, kan nganfahnak, kan thilrit phorhmi, mui lak i kan nunnak, ningcang lo i nunnak, sualnak, vawlei i kan nunnak hi kan i ziak kan ti hnga maw, kan i nek kan ti hnga maw, cu mui lak i nun cu serem ngai in kan um i ceunak kan timi Jesuh Khrih nih a kan phorhmi hi ceunak hi zeirel loin kan um tawn caan caan tampi a um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ceunak nih hin nihin ah nihin ah Christmas ceunak nih hin nangmah le keimah kan nun a kan ceuh ding le cu ceunak nih kan nun a ceuh tikah kan nun sullam a ngei i amah Pathian he hawikomhnak kan ngeih hmelchunhnak a kan hmuhsakmi vun zoh ding ah sawm kan duhmi hna a si. Kan thinlung chungah hin cu Christmas ceunak cu hmunhma a lak dingah a herh ngaingai. Kan nunnak ah hin cu ceunak cu hmunhma a lak i cu ceunak nih cun kan nun a kan sersiam i cu ceunak nih cun kan nun lam a kan hruai ding hi tutan ah hin Christmas caan ah a thar i ruah ding le thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. Johan Thawngṭha nih cu ceunak kong cu a chim i cu ceunak cu muihnak nih khan a tei lo tiah a ti. Cu ceunak kong cu a theih theih lawng kha a za lo. James cakuat chungah a ngan pakhat ah kan hmuhmi cu a bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u tiah a ti bantukin cu ceunak nih a kan hmuhsakmi, ceunak nih a kan phorhmi thawngṭha cu zeidah a si ti kha nihin ah thukpi kan ruah i thazaang kan lak dingah sawm kan duhmi hna a si. Johan thawngṭha pakhat pakua kan relmi khan ceunak taktak cu vawlei cungah a ra i mi vialte a ceuhtu ceunak kha a si tiah a ti. Kolose ngan pakhat a hme hlei thum ah hin zeicahtiah amah nih cun muihnak ṭhawnnak chung khan a kan chuah i a dawtmi a fapa pennak chungah khan him tein a kan luhpi i a fapa thawng cun luatnak kan hmu i kan sualnak cu ngaihthiam kan si tiah a ti. Muihnak muihnak ṭhawnnak khan a kan chuah tiah a ti. Nihin ah ceunak Jesuh Khrih, nihin ah Christmas thawngṭha nih a kan phorhmi Jesuh Khrih ceunak cu muihnak ṭhawnnak chungin a kan chuahtu a si. Cucu nihin ah nangmah le keimah nih cu ceunak cu kan thinlung chungah hmunhma kan pek i kan nunnak ah cu ceunak cu kan i lak tikah Matthai thawngṭha pangai Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nannih cu vawlei ceunak nan si, nan ceunak cu mi hmai ah a ceu awk a si a ti bantukin cu ceunak cu kan i lak i kan nunnak i muihnak, kan phorhmi thilrit, kan nganfahnak le kan lungretheihnak le kan ṭihphannak hna kha cu ceunak nih cun a ceuter i cu nih ceunak nih cun a hloh ding kha nihin ah kan thazaang laknak siseh law nihin ah kan Christmas thawngṭha siseh ti vun in sawm kan duhmi hna a si. Efesa cakuat panga chungah khin a timi cu nanmah hrimhrim zong kha muihnak chungah khua nan rak sa tiah a ti. Cucu Isaiah nih a chimmi mui lak i khua a rak sami thihnak thladem tang i an rak a rak ummi hna nih ceunak nganpi an hmuh cang a ti bantuk in khan kanmah kan nunnak ah i check hna hmanh usih law muihnak nih a kan khuh caan caan tampi um men lai. Lungretheihnak, ngaihchiatnak, thilrit kan phorhmi tampi um men lai. Sihmanhsehlaw timi cu Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah cun nan um tiah a ti. Cu Jesuh Khrih ceunak kan cohlan i kan nunnak ah hmunhma kan pek tikah ceunak chungah a ummi kan sinak kha Efesa cakuat chungah kan hmuhmi a si. I cucaah timi cu ceunak mi a simi bantukin nan um awk a si tiah a ti. A sullam cu ṭhatnak a phunphun, dinnak a phunphun le biatak a phunphun a chuahtertu cu ceunak a si tiah a ti. Cu ceunak cu nihin ah Christmas nih a kan phorhmi thawngṭha a si. Kan nun i kan i lak i kan i nunpi dingah sawm kan duhmi hna a si. Rom a ngan 13 a hme 12 ah kan zoh si ahcun zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u si law ceunak chung i ral doh awkah hriamnam kha i lak u si tiah. Chun ceu i ummi bantukin nuncan dawh in nung u sih. Rihai in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih. I nahchuah hlah u sih. Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u tiah a ti. Hi kan bia vun phun ka duhmi cu a donghnak ah A muimi vawlei ah aa dawhmi ceunak kong kan chim tikah Profet Isaiah nih Zebulun le Naftali miphun hna nih khan a hlan ahcun mui lakah khua an rak sa. Thihnak thladem tangah khan an rak nung. Cucu siangpahrang Ahaz i a sualnak ruangah Assyria i tuknak le thahnak le Syria le Chak pennak nih rak tuk rak thahnak le ningzahnak a phunphun kha an rak tong. Amah Ahaz siangpahrang pa lila zong kha Pathian dang a bia i siasal a bia i Pathian kha zei a rel lo i dinnak thil kha zeihmanh a tuah lo i a nunnak kha cu muihnak nih cun a chilh i cu mui lakah cun khua a rak sa. Siangpahrang Ahaz ruangah cu Israel mi le Judah mi an dihlak in harnak chungah khua an rak sa. Ṭihphang in an um, therphang in an um, thilrit phor in an um. Thihnak thladem tangah khua an rak sa. Sihmanhsehlaw profet Isaiah nih a timi cu mui lak i a tlong a lengmi aa chokmi hna le thihnak thladem tang i a nungmi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh a ti. Cu ceunak cu nihin ah Christmas thawngṭha kan timi nangmah le keimah caah ceunak, kan nunnak a muimi ceutertu le kan phorhmi thilrit a zantertu le kan ngaihchiatnak, kan lungretheihnak le cu thihnak thladem tang le muihnak lak i kan khuasaknak in ceunak lam i a kan hruaitu a si. Cu Christmas ceunak nih cun kan nun lam a hruai tikah zan bantuk i khuamui lak i a tlong a lengmi si loin khuaceu lak i a tlong a lengmi kan si i chunceu lak i a tlong a lengmi kan si i nuncan dawh in nun ding le rihai le thil ṭhalo tuah le sualnak le ṭhatlonak le zeizong vialte kha cu ceunak nih cun a kan teipiak i cu ceunak nih cun a kan sersiampiak i hi a muimi vawlei ah hin cu aa dawhmi ceunak nih cun kan nun a ceuter ding le a sersiam ding kha nihin ah kan dihlak thazaang kan lak awkah sawm kan duhmi hna a si. A muimi vawlei ah hin aa dawhmi ceunak, Christmas ceunak Jesuh Khrih nih kan nun lam kan hruai sehlaw a sunparnak caah hi cathiang kan chimmi a ṭhami ah cun Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.